Ado for me that say the hwe ma me fa nche kase mfa mra hwati awrade twedi ampo nyankopon basa yi adom kase no onso so na osusu ni Jacob nyankopon so onka ho na odom fi odrum emo ba adom so ma wo anape wa wo hwe me I prophesy to your life say so share video now like now share you will never go broke around stand up no stand up no stand up the peace of mind and bra brabo oh Jesus amen merase my enko anyway media ni odi for akwasientwi but as for God's Revelation Ministry no ewo ablekuma agape William Street na onyankopon de asem bi ni nsem bi a etwego se memo afutuo na nyama bi koso nyama bi chia ene Ghana ya wade oba ni be ma setram ayetan ebinu ma yetan e ma no so hu se mema no yankoni nkobuom kwasea e mema no so hu se meni oba ne betra misimi nkore me kobun kwasea ndika sa aba na hu petru ani kita na metane me bra ka sembi osuni aba echimi a mento sabi oni aba echimi a odi akonta kwasea ene befie obese odi for back to back asha ase be fire dem me fire asemi asina me pese me kire ma adwen kakra na so kire wa adwene ko adwen kire ni ba ko fotiri orofo baka kire wo se anya man nyina ne ne omo emabi woni omo wo a obawo akwase ampa foma na me nkire omabi woni omo wo ankwada aba obi ye smokers and robbers eni anso nkwada wodi bi to o mefa kadum omutumi ne nkwan ye hye nkwada nkwan ye hye omutumi ne o sanum yi mu nam omuja nkwan ne sija so saa nkwada o diskesi e unka nche obi e dan so omutumi tankwada na abewo sala mema bi so ha ye ne omo ho o ye dan ba be won kwada nsanum de empafie ho tuwa benye pepepe efebi wa bakona yarefo ne wom yani omo wo menkase yarefo ye mu mo nitia sabi menkase ibu mo nitia adun ko ba bi na abrantie bi watumi no bro ni ma ama menkase me kiro ba ma bia wo niska bia no the temper ne na dwene temperature ekosoro because ma catch the ba ma bi wo ho a ba ma bi asore na pa okokun okopani ne mabedi ne yire bedi na abusia bedum okoro wanya bi sa ne ni abre abrantie oni ababa bi aware na baba no na aware no amkita manum anya nana krawu na fofia ntoata we ye chi papa tum no anyamra nsem no oye bi ama we ka se mi chi se so for penny a prophet penny a friend Eli no ye di fukasia pa enso oba won ne wo no oba wo tutu asem fu nkola mi smokers nkola jot no mfo nkola ensanom fo nkola to trafo koda etimi sikurunum gi amanfo ajapade efiro nsem odifo Eli entimi anya ne wo hwe se watufu amawabre according to Cked 3:17 watufu awabre ana da kro fro so se awrade nkun koda ni nyina wo aneli emma ya fese ye papa se ya magigi musika nyina amba maduane amadua mafuo mu nyama neli sunsuma omo or for is a high timer odi remember watch video ni kakra is the high timer it's also for you stay away with the marriage ni jama busuo mu ye wia na ye fra so abompa keke
Teme pray wo kesi bia wo. Because abusiafo no obi a wabade mo experience of hwe kire. So for wo ko kira wade so kora uni ba uni yire. Tiao. Uni yire. Uni ba. Nyese mi twampo a mo fa nche me asofo. You don't have the carnal minded, even though wisdom about marriage. Experience how 1 year mpana. Mame ka se mi chiro. Onyame ma eli frosoro mosoro ekuni manyina. Papa ni mame ya wo 5 anya banana wo. Anso watumi atono mo ase. Ya che papa ba kwa chinimienu a chinimiensa ni nyina obaye kokopata. E pacha wo so munya no. 3 months bi omle ma obaye ko susa no jaaro. Ya mame nem sabi ebro ebi nhwe nyansa. Okone mema tetewa ema bini mu penkwasiafo mema Papa kanchiro ema bini omo penkwasiafo mema bemo obeso bema hwe no so kita babako so kita mienu ma fi se wachimi oba pani oba den tiao oni ni beda oba pam ne ba a on hwe ne mana odi oni beda kwase anda keke oba abusa ba man sen ni oni enna wo of no ba hwe na hwe ne ba no omo mpe na mami ba soro me ha munidi abranti su bi ba soro me ha abranti ne wo yire Yiri kwaji loan. Eno achenjo mo penachen say 2500. Maybe sa baba no san ko de koma be ma na ye ne ho ade. Nti be ma ne giye. Oba no so ne giye say sofo makata woni mu wase so. To mu nyina ba ya asore ma. E wo ma na papa ni yesu tire say ai gbeni aba mu obi a oton fried rice. Edini eni ne yere eda Chefo mo fanchem sabe eburu sabe nyaaro o wini popopa ya kasachi obana na mfa me kura de obana no nyim ma ko akwara ni yi obaka che mi princess akwara no che yam no enye be ma ne dia thank you ana me baba no so ana metete no eno ono so wo ma atense 4 se 3 be man so bi sikani aduane fi akurase e de brawo mo abrantie ya oni ne yire ontu aba ni makro nhwa mo o ka ba kwa na ka mi no ehu se medi achi a mani megu ase na me step out ara fo mami ka se mi chira bra wutie nse be na attention tv se na wutie mi pa cho share video na like na page fa send obi wati na sima me kase ko bia bisafo a oba bi tia wade ase abobo na nyina me pa cho free woko mezi ade free woko ana branti we ka chese me mara mtiti na ne ho ana de wane gine ho dia ana yakudika ko he mara waja o magu ho no na woni nkom na me de ni chefa oba yi ko hu na busua ene be me ya de for base oba ni penda which is sabi money perifu money mo odie nti oba na timi ni be man tisi wiram akopa 20 ma o gani akọ gbawire hwan no wa shepites o shepites ni da no sini so todwe me ko kan bi tira baba se abraba wo bọ na mfata ani nyame yana mo because yet tiwo ayi odum no mu be kan me bayi ne papa nyina ja asori omu ja asori enne ma me na sare nyama ko tra brant no but ne ma force trend de abrant na nyewo e ma pen kwase die e ma bi mu
menka se bimpo e ma penkwasiadie be mo betene ni ahene no ho no baba be che ni age it will be better so beto awade so since oni be makwasiam pani ebe ni obeda na pa wi anwumere no onhwew obeka se ni ameka meboa krache me pese yanko commercial break mra na yenhwe quotation bi sisi a obeka se denti na meka we denti ana meka we Bur.Ns chapter 21 verse 10 Exodus 21 verse 10 1 verse 10 if you commercial break number yanko Exodus tiao yanko me see eye better say obeto awade yeso since on be makwasiam pani ebeda obedunum fragia benun obespray ni sabe ni beba ho na why then na obejai me maninti na obejai come on o se eja no ware oba foforo ka ne ho a tie eja ware oba foforo ka ne ho a Oma na no aduane ne o hoda na oma ananu aduane me dey ememo no so oba wo hia ba ma se na so betima hwe wo a o kota ho ma obi akotwetwe ntampe wahyewi wanuniti me ma no mu sabia bruce emari biya chimi kan 2 Kings 3 na mame verse 13 2 Kings chapter 5 verse 13 2 Kings 5 na orofo assembly siri what dia mama me yen hwe video ni nyina nwie na me sign ya na abranche a yesu se wadi mfie no aduana enum yidi ndi yaw afriye one ne yere amapa oba no edi 38 years na omo aware ache kama ohweta ma no omo ware a be ma watam obeye ya to ni nsayem na you make use by na che odomo for efe na omo atena aware awumba mpar enum a omoba penin kura 18 years ono so wawo wenya bosom ensia okan krofo a omo ahyiu na eba ne senya Bemen only amami etra ya omo emba enumi wie no afa die anya dia opa adwuma bio chese onko entimami ono na waye bema waye oba oye mami oye papa oye ku oye yere intimetirema dwuma dibia wo fi obi se bema ye no na mami afa ka ne ba adwuma ho oye kwale be di onbeko school be sha tare obi yare a ni hospital kom teni na be me nam no de repetition o repetition ni sa na so be fi a entoko hu na ha hu de 2023 ode ani ne yiri ya ntoko ma nkwala ne koka bia ode woma e de bobon nkwala mi ni trima gi ina eje nkwale nti e ba sa no ina police for no e kire se ne papa no waye odi nkwala ne boni nke ne ko tu fiase kakra ni Tvgh se da bidda ompene opa police for ne chewa ye de nkwala ye papa no kotuma na ho ba kire no na obeyede na hwe ni mei nti nke demo of years ana man se de man no abaye sisa ama ya man 3 months mo kodam e fiase ina obaye na obaye nso chese ebra wom no saa na owom impo ma application wa we saa ma sisi ameno ka say ni bema ote no enye adwuma ne road of Moses no na de ye adwuma o sa onya dokota na what meditate say ni na yi no na te no obaye na o kire nti apeti wo kromo se we no nya de ye adwuma nti na saa na ete dia wo a wo hwe fie ndi me de be gigi mani anaso so nkaka so no so ye adwuma de ndie aware no tinton time
asesa ne yema e de ko ne ma mu fie o che busu fie ho no ma abranche o se wa te se ne yiri obi ene ne hyehyɛ ho enti ane ne hyehyɛ ho no eno abufuo ina okọ bọ pronim na de nche se de ma ne hye ho enti oba ne mbra no ombegi sika emfa hwe nkwara no na oba ne se one ne hwiye enti utu pronim so a padlock ni e de lock ewe ni mo abranche na wabo ni team for that enti oba ne okita ne padlock o de lock pronim na okita ne petrol na odi gu apo na ase na etine ko de ho no twajatum na watu pronim to twajatum no no dimirika gare ye sambre so amase 1 o'clock ni mu ni pambro no ejani de budunti nkofo mo ba ho krampo no nya de obi atuni ko nche ndi omo hye mutie mu bia nkofo mo fi wo nyina obi a de mu yama hye na omo de eja so ye lokinti omo tumi egane ya nipa baako no maame no ne mba enu no eka ho ene ne nana ya wo no bosom ensiane ka ho grebe ntipa na hu se omugu abobo ya nim enye na ntwinama ya ni ko egwa so akwakoton egwa so this mpacho me bo onumai wo hwe yen Facebook page ni so a live on akoma 87.9 FM eti this enipa na omugu saa abobo ya ni mu no 87.9 omu nyina hye na baby a omode komukọ ya na omode ya bank ayi ye fense bi a structure de ato omu no omode omukọ asopiti so ahu ana mo ya police na police fo aba e ma ya se so mu di agu abobo ya ni e de akọ dunkwaw hospital ti maami e ko hwe video bai entu ofisi e chipa petum no jama ne ko prison a anko baba bekunu hwe so watwa petum ko last 7 ono anka se wie ya wakunu ni name of marriage orafo aha attention TV India na odifa ko se ntwedie she video na manye afutu afa nye mema nyina na yetra mo ono wo ba akuntidie onsaye toaso na unya awade a obeto so kora mpo a den ko na kwatrawo since obefa ba ma ntumi ma unidi 2 times a day na obekosa chinchina ne menda enane do obekọ heaven enam fa go heaven awrade nchira no nyokese be das makra bye bye.